ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo! Kia ora e koro! Kia ora tamariki mā! Haumi e hui e tāiki e! Tēnā koe e hoa, kei te pēhea koe? Ka rawe! I haria mai e Tītoki tētehi taonga i te rangi nei. Kei ahau tētahi raukura i kitea e au inanahi. Ū, titiro, inā te nui! Me ine pea tātou i te raukura. Ine, i, i, ine! Me kōrero tahi tātou. I, i, ine! A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko I, I, I. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Ā, ka pai. Ko I te pū o te rā. Me pēhea tātou e ine i ngā raukura? Anei tētahi rūri, he rākau ine tēnei ka ine i te roa o tētahi mea. Whakatakotohia te raukura ki te papa, ko te rūri ki tona taha. 10 henemita te roa. Tēnā, me ine tātou i ētehi atu mea. Āe, me haere tātou ki a Haumi! Kāore kore kia a ia ētahi taputapu hei ine mā tātou. Ko Haumi tōku ingoa, he waka whai pukenga, pukenga, tūmatarau, ko Haumi au, ko Haumi au! Kia ora tamariki mā, kei te pēhea koutou? Tēnā koe Haumi, kei te pai mātou. Kei te ine taputapu mātou. Anei e hoa mā, tēnā, ine mai i te waka nei. Ooh! He waka hourua! Kei a koutou tā koutou taputapu ine? Āe, ki a mātou tēnei rūri. Anei, whakamātauhia tēnei taura ine. He ngāwari te whakamahi, ā, ka taea ngā mea tino roa te ine. Tau kē e Hau, tēnā koe. E Hura, māu te pito o te taura ine e mau, ka piri ai ki te kai o te waka. Ka tō mai au i te taura ki tēnei pito, ki te ihu. He aha tana roa? Kotahi mita te roa. He mea anō tāu hei ine mā mātou e Hau? Kāore anō kia mutu i a koutou te waka hourua nā te ine. Ā, āe, kua ine kē te roa o te waka nei. Ka pēhea tōna whānui? Whānui? Me pēhea te ine i te whānui o tētahi mea? He āhua rite ki tā koutou ine i te roa o tētahi mea, arā i ine koutou i te kei ki te ihu o te waka. Mai te kei ki te ihu. Kei te tika koe, Pītau, ki te ine i te whānui o tētahi mea, me ine mai i tētahi taha ki tētahi rā. Me tīmata mai te takere matau, ka tō ai te taura ine ki te takere mauī. Ki te ine i te teitei o tētahi mea, me ine mai i raro ki runga. Tēnā e Hura, kia ine tāua i te whānuitanga o te waka haurua nei. Ka tū a Hura ki te takere matau. Mā Tītoki te taura ine e tō ki te takere mauī. He hāwhe mita te whānui. Ka pai, kia ine tātou i te teitei. Pītau, puritia te taura ine nei ki te take o te tira. Ka pai tēnei! Kotahi mita te teitei. Ka wani kē koutou! Me whakahīhī koutou! Haia! Ki te mahia te nui o tētahi mea, te ine. Tōna roa, tōna poto, me ine. Tōna whānui. Tamariki mā! Kei te mahara koe ki te pū o te rā? I, i, ine. Taputapu kē ana pītau, ko i te pū o te rā. Haere rā e hoa mā. Hmm, me ine pea au i aku maihi. Hei konā rā e hoa mā. Kia ora Te Māngai Pāho, tēnā koutou i te pūtea tautoko. Ka pai!